küsimus on ikka tõepoolest selles, et tuli välja, et on niisugune, võiks öelda, mõistuse väline, niisugune raev ja viha ja vihkamine äkki inimestes olemas, mis võimaldab neil täiesti pidada normaalseks seda, et ühte vähemusrühma ühiskonnas püütakse mitte ainult tõrjuda, vaid lausa püütakse, et tahame nad ära tappa. Ja tuuakse lapsed välja, eks ole, kellele antakse kätte siis mingisugused õhupallide plakatid selliste nagu loosungitega. Tähendab, see käit, ma räägin käitumisest. Küsimus ei ole kooseluseaduses. Kooseluseadust võib ju arutada väga erineval viisil. Ma aru, et on erinevad suhtumised. Aga see, kuidas moodi sellelt pinnalt tekib viha kõne, kuidas tekib selline massilise viha üles surumine, peab, et keskaegne selline protsess. Ma arvan, et see niisuguse seda tüüpi sellise psühhoterrori õhkkonna välja kutsumine riigikogu seadusarutelu ajal. See viitab tegelikult selle, et praegu oleks venema asjaga lõpuni. Ja kui seda seadust vastu ei võeta, siis tuleb ka edasi elada ja vaadata, kuidas siis me püüame, et Eesti ühiskonda nagu enese teadlikumaks sellest, et muuta, et missuguste väärtustega siis tegelikult tegemist on. Kas teid on pereväärtused, mille nimel väljas oldi? Ja kas see niisugune sallimatuse õhutamine, laste kaasamine sellesse niisuguse sallimatuse ristikäiku, kuidas see läheb siis kokku tänava demokraatlike pereväärtustega? Aga see, kuidas moodi on võimalik tõesti võttes siis mingisuguse ajendiks tõesti on siin ütleme see seadus ja on võimalik siin väikesel inimrühmal keerata üles tegelikult suur hulk inimesi, kes ei anna endale aru, mis nad selle käitumisega tegelikult enda kohta näitavad, mis nad Eesti kohta näitavad. Ja tõesti sellises situatsioonis nagu näidata äkki, et Eesti tegelikult ei ole veel oma arengus jõudnud välja sellest totalitarismi aegsest suhtumistest, vaid on kuidagi keeratud ja mässitud nüüd sellesse uude, just nagu kenasse värvilisse pereväärtuste kaitmispaberisse need tunnused, mis tegelikult on pärit hoopis teistsugusest ühiskonnast, kus tõepoolest vihkamist õhutati rahvavaenlaste vastu, vihkamist õhutati juutide vastu, vihkamist õhutati kõik võimalike rühmade vastu, me teame nii Nõukogude Liidus kui Saksamaal edas ja just see, et inimestesse vihkamis alge on olemas ja et selline sõna osava ilusatesse väärtustesse pakituna, eks ole, see vihkamine saaks just nagu avaliku õigustuse, et nüüd on see koht, kus me saame välja näidata, et annaks ikka meile. See on tegelikult see protsess, mis on ju tegelikult ajalast väga-väga tuttav. Ja see on see, mis tekitab sellist õõvastust. Võib-olla asja ei ole mitte niivõrd poliitilises kultuuris, ainult kui üldse kultuuris. Sest et seda laadi niisugust, seda sallimatus õhutamist ju me teame ju ajaloost ikkagi väga-väga-väga palju ja eriti, kui on seotud mingite selliste usuliste asjadega ja hea, sündmused arenevad ja jätkuvad. Aitäh teile kommentaari eest ja soovin kõik head. Telefonil oli professor Marju Lauristin ja rääkisime kooseluseadusest või õigemini isegi kõigest sellest, mis ümbritseb seda lugu, mis on võrdlemisi inetud raamid ja toonid praeguseks saanud.